Myit tsawra myit hte hpring ai wa, galoi rai jin chyeju jaw ai wa, sinlung ai hte akyu hpyi ya ai, shakut ma ai wa a nhtoi ni, amyu a matu, mungdan a matu, shakut shaja wa n lawm yang n mai ai, kamsham let hpe shaja, dinghku hta ngwi pyaw ai, wa a salu sala rai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu, ndaram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum, chyeju shakawn ai re. Dai ni gaw kawa nhtoi masat laban rai nga ai, mungkan ting na nawku hpung shagu gaw kawa nhtoi masat laban galaw ai nhtoi mu rai nga mali ai. Dai ni kawa naw lu nga ai ni, kawa ni hpe chyeju dum ga ngu na tsun mayu ai. Ya nkau mi kawa asak naw hkrung nga ahkying aten hta kawa hpe n kaw n law di ai ni nga, kawa hpe n kaw n sawn rai na, tsun shaga ai ni nga, kawa n ahkyak ai ngu na hkam la ai ni nga, kawa n nga mat wa shaloi she kawa gade ram ahkyak ai, kawa gaw mungkan ntsa hta gade ram akyu rawng ai shaloi chye na wa ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni kawa n lu mat sai ni, kawa grai hpang gra nga ma ai. Wa ngu na shaga na n nga ai, wa ngu na shaga mayu ni grai law hkra nga ai. Dai ni ndan re lapran hta nang kawa naw lu ai, kawa hpe atsawm akawm tsawra u. Chyeju lu htang nga ahkying aten hta kawa hpe chyeju htang ga, jaw lu jaw sha lu nga ahkying aten hta jaw lu jaw sha ga, n nga mat wa shani gaw, jaw sha mayu tim kanang e n jaw sha sai, chyeju htang mayu tim kanang e n lu htang sai. Dai majaw, chyeju htang na aten naw lu nga yang, kabu shangun na aten naw nga nga yang, kabu shangun ga, chyeju htang ga, ngu na tsun mayu re. Kawa ngu ai gaw, anhte a matu n nga n mai rai nga, kawa ngu ai gaw mungkan hta grai ahkyak ai. Ya kalang lang anhte kashu kasha ni a ningra lam nim law law nga ai. Kawa hpe gaw kachyi mi shagrit na, kumhpa jaw na, kanu hpe gaw grau kaba wau di na jaw ai kashu kasha ni nga ai. Kanu mu kanu sha hta tsalam shadang latsa ahkyak ai zawn, kawa mu kawa sha hta tsalam shadang latsa ahkyak ai re. Dai majaw, dai ni anhte kanu kawa hpe tsawra myit madun ai shaloi mu, anhte ginhka na n mai madun nga ai maren mara, anhte chyeju htang ra ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya Chyum Jawng Lung nga ai Kayin num kasha, Nawhpaw Gye ngu ai wa gaw, naw kaji ai ahkying aten hta grai yak hkak ai hku nna kaba wa ai. Shi naw kaji ai ahkying aten hta Kayin mung kaw majan grai byin ai shaloi, dai ahkying aten hta shi gaw shara 7, 8 sha naw re nga, mare ting hpe mi ai ni wan nat shachyut gap rai jang, kanu gaw shi a kahpu mali nying re hte hprawng mat wa ai nga, kawa gaw shi hpe hta ba rai na hprawng ai nga, shan nu wa ni lahkawng brang lahkawng brang sunpraw sinna hprawng mat wa ai. Ya myen ni gaw mare ting chyinglau jang, shanhte mung shanhte chye hku hprawng. Ya, marawn mi sumbum kaba kaw du jang, Kayin sumpum mi dai kaw wa mahkawng jawng nga. Shi gaw naw kaji ai ahkying aten re majaw gaw, shana chyu hpang gra jang hkrap ai da, ru ai da, ru ai nga. Ya dai kaw e gawp lawm nga ai ni, makoi lawm nga ai, Kayin sumpum mi gaw, "E, na kasha naw nyang la ai. Dan rai yang gaw, myen ni anhte hpe lu gyam sat kau na ra ai. Myen ni du jang, anhte yawng hkra hpe sat sharu kau na ra ai. Anhte ngam nga ni asak yawng hkra lawt lu na matu, na kasha hpe sat kau ga. Dai n rai yang, na kasha hpe n sat jang, anhte yawng si ra na ra ai," nga jang, ndai Nawhpaw Gye a kawa gaw, kasha hpe ahpum apup nna hkrap ai. "E, nye a kraw hkrat kasha she re gaw, nye a nshang hkrat kasha she re gaw, si na rai yang mung, nye a kasha hte she si na nngai," nga. Uhpung uhpawng, sumpum sumpam, de chyawng nga, makoi chyawng nga, Kayin sumpum kaw na, shan wa lahkawng hkrap madai nna, kasha hpe pawn apup nna hprawng ai. O, kagat nga pala ni gap shadam pun, bawm ni kabye lup tawn da ai. Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. "Karai Kasang e, an wa hpe matsan dum la rit, an wa hpe shalawt la rit," nga lamu de dawng nna, Karai Kasang kaw akyu hpyi yawn madai ai nsen hpe Karai Kasang na la ya ai. O, hprawng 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 rai jang, shi a madu jan hkan nu hpe wa hkrum ai, ndai shi sha a kahpu hte kanu hpe wa hkrum jang, shan nu wa ni grai pyaw ai hku nna hkrum tsup lu ma ai. Bawm mung n kabye hkrup ai, pala gade gap shadam pun timung n hkra, Karai Kasang makawp maga ai majaw, shan nu wa ni hkrum nna, chyu hpang gara ai ma mung chyu hkru hkru lu lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni kawa ngu ni anhte hpe gade tsawra a ta? Masha ni sat shangun kau ai rai tim pyi n sat ai. Kasha hpe ahpum apup nna hkrap let, Karai Kasang gaw akyu hpyi nna hprawng ai. Shaloi Karai Kasang gaw mahtai jaw nna, chyeju jaw ya ai. Shan nu wa ni hkrum zup lu ai kabu gara chyeju hpe lu la ai. Dai ni mungkan ga na kanu kawa pyi anhte hpe dai ram tsawra yang, mungkan ga na kawa pyi anhte hpe dai ram tsawra yang, anhte hpe hpan da Karai Kasang gaw gade she tsawra nga dawng, kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya ai. Kasha shingtai hpe wudang ntsa si hkam ai, shi a tsawra myit hpe anhte n tsen na lam hpa n nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra dik ai wa rai nga ai. Dai ni Karai Kasang anhte hpe tsawra nna, kawa jaw ya re ai majaw, Karai Kasang jaw ya kawa ni hpe mung anhte tsawra manu shadan na mung grai ahkyak ai. Kawa ni hpe tsawra ai wa, lam shagu hta awng dang ai. Ya, Pru Mat Wa laika daw kaba 20 daw kaji 12 gaw hti yu jang, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai ga hta na asak galu lit ga, na nu yan nu wa hpe hkungga lara di u, nga. Dai ni kawa hpe hkungga ai kashu kasha ni, kawa hpe myit pyaw pyaw tawn ai kashu kasha ni, hpa bungli galaw tim grai awng dang ai, hpa sha hta galaw tim chyeju kanan nang ai, Karai Kasang kaw na nga mu nga mai chyeju lu ai re. Kanu hpe hkungga ai ni chyawm ai gaw, hkam kaja chyeju lu ai, asak galu ai, chyeju lu ai. Dai majaw dai ni, anhte asak hkrung nga ahkying aten hta, shaman e chyeju lu na matu asak hkrung nga ai chyinghkai kawa hpe anhte ni chyeju chye la ra ai, chyeju chye htang e tai na grai ahkyak ai. Kanu kawa n lu sai ni gaw, tinang hpe wenyi lam hta woi awn ai wenyi hpu shawng hpu hpa, wenyi lam hta kawa aya zawn, wenyi kanu kawa ni hpe mu pru shang galaw nna, anhte shaman chyeju mai hkam la lam tsun mayu ai. Tsawra nu wa ni e, kawa ngu ni gaw anhte hpe madi manyap ai timung, shakut shakut na tam jaw ai, kawsi hpang gara n hkrum hkra, tinang she n lu sha yang n lu sha u ga, tinang kasha ni, tinang a numma ni, n lu sha na grai hkrit ai, dai majaw kawa tsawra myit hpe anhte manu shadan jahpu shajang na grai ahkyak ai. Ya Yangon ga kaw e hpung up sara kaba galaw nga ai, Kyin hpung up sara langai mi gaw, shi gaw bum mare kaw na re, moi kaji ai ahkying aten hta, Kayin mung kaw nga ai kawa ni gaw laika hpaji n chye ai, ja gumhpraw n lu ai, rai timung, kashu kasha ni, laili laika hpaji chye u ga, nga na kasha ni hpe Yangon ga de jawng lung shangun ai. Ya kasha kaba wa gaw, 40 htai ai nga, 40 htai ngut ai hpang e awng tsin pru wa yang, shi a mying n lawm ai, wa e, ngai dai ni 40 htai ai wa, awng ai jahpan gaw nye mying n lawm ai nga jang, kawa grai myit n pyaw mat ai. Kawa gaw madi manyap maram, jan ja prang kaw shagu nna kasha hpe jawng htawk ai Yangon kaw. Shaloi kawa grai yawn mat ai, kawa hkrap ai myi prwi hpe mu jang, kasha grai hkam sha mat wa ai. Rai tim, kawa hpa baw tsun ta, wa sha e, rai u ga, dai ni hkrat mat timung, matut nna naw shakut u, wa bai shakut ya na nngai, ahkying shakut u, nga na kasha hpe tsun ai. Shaloi dai shi ning gaw, kasha mu kawa yawn ai hpe mu ai majaw, kawa myit n pyaw ai hpe mu ai, kawa myi man hkyeng ai myi prwi pru hpe mu jang, dai shi ning gaw kawa myi man pa lu hkra nga na, ahkying shakut dat ai shaloi, 40 hpe awng wa ai. Shaloi kawa hpe wa tsun dan yang, kawa grai pyaw gumhtawn she gumhtawn ara law, nye kasha 40 awng sai law, ngai gade pu ba n rut na tsam nan nga, pu ba dem nye kasha 40 awng sai nga na, shi grai kabu mat wa ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni kawa ngu ai gaw myit n daw ai kawa re. San poi hkrat mat timung, wa sha naw htai u, wa bai shakut ya na nngai. Shakut na ahkaw ahkang kalang mi bai jaw ya kawa ni re. Dai majaw, anhte kawa ni hpe n shayawn ai sha, kawa ni hpe tsawra chye ai ni, anhte tai nga ga, ngu na tsun mayu re. Dai ni kawa naw lu nga yang, kawa ni hpe jahpu sharang ga, kawa ni hpe manu shadan ai ni, anhte tai nga ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ya Tingkan-chun nawku hpung kaw na hpungtau wa gaw, n myit mada ai sha lani mi na ahkying aten hta shi wun loi mat wa ai. Ndai wa gaw grai myit su ai wa re nga tsun ai. Nawku hpung kaw magrai shakut ai masha ni hpe magrai chye tsawra ai, hpung masha ni hpe magrai chye lakawn ai wa re nga. Lani mi na ahkying aten hta shi a kasha birthday galaw na matu hkyen lajang nga yang, dai shani hta wun loi mat wa ai. Shaloi ndai num kasha wa shi grai hkam sha mat wa ai, shi a birthday galaw ya na matu hkyen nga yang, kawa dai gaw si shakram kau da ai majaw, shi a prat hta she ka-ang hkra she n kam n chye hkam sha mat hkra hkam sha mat wa ai nga. Lai sai ahkying aten hta gaw, kawa hpe lai mi shingdu tawn ai hku rai nga ai, kanu hpe she grai jahpu shareng, kanu hpe she grau tsawra, kawa n nga dim ai pra hku shadu ai. Ya shi a shangai nhtoi birthday galaw ya na shani hta kawa dai hku shakram kau da ai majaw, shi prat hta, aw, awa gaw anau ni matu ahkyak dik ai she rai nga a hka nga, kawa n nga mat ai shani she kawa gade ram ahkyak ai, kawa n nga yang n mai ngu hpe dai shani chye na wa ai da. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte a asak hkrun lam hta mung, kawa ni hpe grai tsawra ga law, kawa ni hpe grai hkungga ga law. Dai ni kawa ngu ai wa nga ai majaw she, nang lahtaw wa, nang lahpai wa, nang hpunggan du wa ngan na nga ai re, nang lapya wa ngan na nga ai re, nang maran wa ngan na nga ai re. Dai majaw, dai ni kawa ngu n nga yang, nang ngu wa mung n pru na re, kaning re wa n pru na re. Dai majaw, dai ni kawa naw nga nga yang, kawa ni hpe anhte chyeju htang ai ni tai nga ga, kawa ni hpe tsawra ai ni tai nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya Kolose laika, daw kaba 3 daw kaji 20 hta, ma ni e, kanu kawa ni hpe lam shagu hta madat mara nga mu, dai gaw dai Madu a man e sharawng ai lam rai nga ai, nga ma ni e, da, kanu kawa ni hpe lam shagu hta madat mara nga mu. Ngai ga shakawp ai ga hti yang mu, kawa shin ai ga hpe n kawn n sawn hkum galaw, kawa shin ai ga hpe madat mara u nga, alang lang mu hti ai hku rai nga. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, kawa shin ai ga hpe anhte madat hkam la ra law. Kanu kawa shin ai gaw hpaji ga, gara jawng kaw pyi n sharin ya lu ai ga rai nga, grai manu dan ai ga, manawn ai ga rai nga. Laga hkan tsun ai gaw, sara tsa lai i, sara sha naw ngam yang ngam dan na, kanu kawa tsun ai lam hta, sara tsa ngu n nga, mahkra hpu na jaw ai, mahkra hpu na tsun dan ai, sharin ya. Dai majaw, kanu kawa hpe grai tsawra hkungga ra ai re. Kanu a ga, kawa a ga madat ai kashu kasha ni gaw hten bya n hkrum ai, du ai shara hta Karai Kasang myi man nhtoi jahtoi nna nga mu, nga mai chyeju bai jaw ya ai re. Ya Hpaji Ningli laika daw kaba 12 daw kaji 1 hta, na a brang ram prat e, na a hpan wa ningsang hpe mu adum nga u, da. Dai ni anhte asak hkrung nga lu ai, ya dai ni nga pra nga lu ai ahkying aten hta, Karai Kasang hpe mu anhte dum nga ra ai re. Karai Kasang jaw tawn da ai kawa aya lit hpe gun hpai nga ai, kawa ni a ga hpe mu madat mara nna, chyeju malap ai sha chyeju htang sa wa ga, ngu nna tsun mayu ai hku re. Kawa ngu ai gaw gade she ahkyak ai Madu Yesu Hkristu lai wa sai shaning 2000 ning jan hta, shinggyim masha ni hpe yubak nga rai kaw na hkye hkrang la na matu, shinggyim hkumhkrang dagraw nna, shinggyim masha hku nga nga ahkying aten hta Yawsep hpe shi kawa taw ai i. Kawa ngu gade she ahkyak ai Yawsep hpe mung karum ai wa rai nga. Dai majaw dai ni kawa ngu grai ahkyak ai, ning re wa anhte kalang lang, kawa ni hpe gaw kumhpa kachyi sha jaw, kanu ni hpe gaw law law jaw, anhte myi man lata a lam n mai galaw ai. Dai myi man lata gaw, ya ngai mu lawm nga, ngai mu sharin hkam la hku rai nga. Ya ngai gaw nu hpe mu grau nna, kumhpa jaw yang grai grau jaw, nu wa hpe gaw kachyi mi shau jaw re hku rai nga. Ndai hpe ngai baw myit dum a ta ngu yang, kashu kasha ni gaw da kawa ni hpe chyeju htang ai lam hta grai n-gun yawm ai nga. Rai nga, ya dai ni anhte kashu kasha ni kanu ni hpe gaw chyeju ja ji ji htang, grai law law jaw, kawa hpe chyeju htang lam hta kachyi sha galaw ndai hku n mai rai ai. Dai ni anhte ndai zawn nna, myi man lata na htang wa jang, ngai gaw myit dum ai, aw, dai ni mi na ahkying aten hta ngai mu nu hpe myi man grau jaw ai. Nye kasha gaw ngai hpe myi man kachyi sha jaw nna kanu hpe grau jaw yang, ndai mung myit n pyaw hpa she rai nga ai, ngu nna dai hpe sawn dum ai hku rai nga. Dai majaw dai ni dai na kaw na gaw, nu yan wa hpe maren sha chyeju htang, maren sha jaw, ndai hku galaw ra sai, ngu nna myit dum lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni mu, tinang a kanu mu kanu shara hta tsalam shang latsa ahkyak na lit la wa ai zawn, kawa mu kawa shara hta tsalam shang latsa lit la na bau maka wa re majaw, kawa ni hpe mu kanu ni hte maren tsawra nga ga, kanu kawa hpe tsawm sha hkungga nna asak hkrung rai yang, dai ni anhte kaw na prat pra wa kashu kasha ni mu, anhte galaw dat ai zawn kanu kawa ni hpe anhte hpe mu bai ga tsun na ni re. Dai majaw, kanu kawa hpe maren mara tsawra nna, bau lu ai ahkying aten hta atsawm akawm bau ga law, ngu nna n-gun jaw ai re. Dai ni mungkan ga ntsa hta asak hkrung nga ahkying aten hta kawa naw lu nga ai ni, kawa ni hpe manu shadan jahpu shareng nna, Karai Kasang hpe mu chyeju dum nga ga, Karai Kasang e, dai ni du hkra ngai wa ngu na shaka na ahkaw ahkang naw lu nngai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum nngai, ngu nna tsun ga. Kanu naw shaka na ahkaw ahkang naw lu nga ni mu, Karai Kasang e, ngai nu shaka na ahkaw ahkang naw lu nngai majaw, Karai Kasang chyeju hpe chyeju dum nngai, ngu nna shakawn nga ga law, ngu nna, dai ning na kawa nhtoi masat laban mungga hpe ndaram mi wa hte n-gun jaw ai lam rai sai re. Na la yawng hkra hpe Karai Kasang chyeju grai law hkra bai jaw ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, laishe galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na wut check gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, wut check ID HOSANA1145 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA1145 6 re, HOSANNA1145 6 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.